Mal kɔnɔ. Cɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛr nhiam di thep bi denomination. Ɛn ci ben walɛ kɛ ɣöö nɛ ci na ben kɛ pal Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛr rɛwdɛ di thep kä pastor kɛnɛ elder kɛ deacon. Nɛr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn di thep kɛnɛ nɛy ti bä kä South Sudan. Guäthkiɛn diaal, nɛy ti bä kä Upper Nile, nɛy ti bä kä Maiwut, mɛn nɛy ti bä kä Juba. Nɛr in dɔ̱diɛn di thep kui̱ gat dol. Ɣöö mat ɛmɛ ca la̱t cieŋdɛ. Cɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn organize kɛnɛ Paul Biya. Ɛ cɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛr in dɔ̱diɛn di nyɔk ɛ thep kä kumɛ tekɛ Ethiopia. Ɣöö la̱t mi ci la̱t ɛmɛ ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ bikɛ dhil ben thi̱n. Cäŋ walɛ kä cäŋ bi la ŋɔak ɛ la̱t kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ nhɔk bä ɣöö nɛnɛ bikɛ la̱tkiɛn mi kɛn kɛ päl. Yɛn kum Ethiopia dee la̱t ɛ lɔaac. Nɛr in dɔ̱diɛn dee thep dee ka̱m Paul Biya. Ɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Paul Biya ta̱a̱ cɛ organize kɛ jɛ. Ɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ nhɔk ɣöö ciɛ mani diaal. Kɛ lia̱a̱ Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ ba bi guic nɛy diaal ɣöö nɛnɛ ɛ man nath mi cɛ na dap. Tëëkɛ lua̱ŋ ɣöö nɛnɛ kɛ cäŋ jiɛɛn ɣädɛ ŋäc kɔn ɛ kä ruac Kuɔth ɣöö nɛnɛ cäŋ jiɛc kɛ raan kɛnɛ cäŋ dap kɛ ji̱ kɛnɛ pɛr. Cäŋ jiɛc kɛ ji̱ ɛ nɛy ti ŋuan na liŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä cäŋ dap kɛ ji̱ ɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ci kɛn organize kɛ lɔcdiɛn kɛnɛ man cɛɛn. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛ lɔaac ɛn guutdiɛn. Tëë la family. Family gɔl Paul Biya kɛ ji̱ wa̱a̱ diaal. Ɛn go̱o̱c ci kɛn nhɔk ɣöö nɛnɛ ɛn riɛk ɛmɛ kiɛ jɛ lɔaac ɛmɛ kiɛ tɛ lɔaac ca ŋun ɛ ji̱ duël Kuɔth. Bi kɛn bi mat kɛɛl kɛ ji̱ gɔal Paul Biya. Mi kɔn wä kä ca̱r ɛ puc. Dee kɔn lar ɣöö nɛnɛ tɛ lɔcdan kä jɛ lɔcdan. Mɛn tɛth kɛ lɔcdan. Ɛ ɣöö Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ ci kɔn nhɔk ɣöö nɛnɛ banɛ pal kɛ kui̱dɛ. Ɛn tëëkɛ rɛwdɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ jɛ kul nyuur kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ram mi ŋäc Kuoth. Diɛw jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ ti lar nɛ Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ mɛ cɛ jiɛɛn ɔ. I̱ jɛ lɔc mi di̱i̱t lo̱ŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ tëëkɛ rɛwdɛ mi go̱o̱r kɛ. Mɛ la jiath kɛ lɔc nath ci Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ mi guic kɔn ɛ kä thur ni mɔ. Ram mi tɔt. Tëë ti ŋot dee lat in ta̱mɛ. Ti dee lät kä naath. Dee cär dee kɛ thip. Dee ka rin piɛn tin ca lɛ tin lɛ dap dee kɔrɔm. Tɔ̱tɔ̱ kɛn la guic kä ram mi di̱i̱t. Ram mi di̱i̱t la go̱r go̱r nɛ mi ŋot ɛ kɛn tikdɛ. Kɛn ni cop piny ɛlɔ̱ŋ. Ba dhil go̱r ɣöö bɛ naath dhil luäk ɛ te la la̱t. Ɛ guɛɛcɛ. Ɣöö ci kɔn Kuoth ɛ mac. Kuäärä Kuoth ŋäcɛ ni̱n in cɛ kam naath. Kɔn bi nyuur kɔn ɛ kɔn diaal in gua̱a̱th ɛmɛ. Cäŋ bi yiëë ran bath kɛ jɛ ci kɔn ɛ ŋäc kä ŋäc Kuoth ɛ ni kɛ cäŋ ëë dap ji̱. Cɛ gɔ̱a̱r piny ɛ ɣöö nɛnɛ bi li̱w kɛ cäŋ ɛmɛ. Ba ci kɔn ɛ ŋäc. Ɣöö cɛ rial kɛ nɔ. Dee thi̱n ɣöö jɛn ji̱ Kuɔth. Banɛ kuäär ran Kuoth bi kɔn thiec. Ɣöö Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dikɛdan mi ci nhɔk ɣöö nɛnɛ cɛ Kuoth thiec. Mi wä jiɛɛn bä wä nhiam Kuɔth. Mi wä yɛn nɛy com bia nɛy com kɛ ɣöö ɛ Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ a wä cuec Kuɔth. Kä kuäär ran ji̱ mɛn bi kɔn lɛ päl. Mɛn dee nyɔk ɛ thämni. Tëë lɔcdɛ lo̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ mi tɔt mi dan ta̱a̱ kä dhur. Paul Biel mi pay comɛ la commissioner. La̱tdä kä dhur. Jɛn ɛ jɛn ëë ci duɔ̱ɔ̱p wecdun cɛ tekɛ, cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ naath ku thil car. Cɛ ben ɛnɛ. Kɛ Nathɛr. Cɛ wä ben kɛ ji̱ Kiɛɛr. Mɛ cɛ ben ɔ. Ca nɛy yɔ̱t kä. Mɛ ca nɛy yɔ̱t kä mɔ. Jɛn ɛ thok cia̱a̱t ɛ wan a Sadar. Cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bä Paul Biel bä wä lɔ. Mɛ yɛ copä kä Matar. Jalɛ kɔn ɛ di̱cni. Ci nɛy cop kut wan a Sadar. Ci nɛy Paul Biel, ci nɛy lip. Diɛw jɛ kɛ thaak ni dhieec. Kä jɛn ni dɔl nak piny. Gua̱a̱mɛ ci nɛy lip. Mɛ mi ci Kuoth nhɔk ɣöö nɛnɛ bɛ ben, cɛ ben kɛ ji̱ Kiɛɛr. Ci nɛy ɛ ka̱n kɛ wɛɛdär, ci nɛy ben kɛ jɛ kä Nyin Nyaŋ. Cua bi nyɔk ɛ kɛn kä Nyin Nyaŋ, cɛ ben kä Gambɛl. Guɛcɛ jɛ mi ci Kuoth nhɔk walɛ ɣöö nɛnɛ riɛk cieŋdɛ mɛmɛ kiɛ ci man ci yiëëdɛ jiɛɛn. Cɛ lɛ nhɔk bä Kuoth ɣöö nɛnɛ bi nɛy rik bi nɛy kɛ nyuak. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riet mi bä guut kɛ jɛ. Mɛn daan ti riet mi ca lar ɣöö nɛnɛ bi kuääran i̱ bɛ rɔ jiɛc. Ɣän ci ɣän kuäär kumɛ. Ɣän kuäär society kä Wa̱a̱t bä. Jiɛn dee lar kɔn nɔmɔ ku ɣöö mi ca wee kuäär di̱i̱t bɛ rɔ jiɛc. Kuäär kumɛ ka thi̱n. Ɛ? Duŋdɛ wee kuäär society kä. La cɔal kɛ kä society yɛ kuäär. Ɛ? Ɛn jɛ nɔmɔ. Ɛn dee lar ɣöö nɛnɛ ci lɔc tɛth. Kɛ ciöt Kuɔth an. Wä kɔn kɛ wä bä, ca gua̱a̱r kɛ kuäär kɛ kui̱ ji̱ kumɛ, ti tin ji̱ Gambɛl ŋuɔmɛ. Excellency Bun Wiɛw, bi kɔn moc kɛ gua̱a̱th kɛ bɛ riet cum kä bɛ bi lar bä. Ɛn canɛ welcome. Ci kɔn but mat, kɛ nhiam di lar tɛth lɔaac. Paul Biɛl, yɛn ci di̱t i̱ ɛn kuäär ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö na mɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ni la ciaaŋdiɛn ɛ wä kɛɛl. Mi cɛ ben, cɛ dee loc jɔk ɛlɔ bɛ te yɛ kɛn ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ dee la, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋuɛn. Ɛn kɔn jɛ bä thiek run kɔ bä. Thiek run kɔ. Ni kɛ cäŋ i̱ cɛ ben. Ci nɛy jek. Cɛ yɔt kä. Ci nɛy wä jek, gua̱a̱th la na jek thi̱n. Cɛ nɛy cɔl kɔn buɔ̱n mi di̱i̱t lo̱k. Cu lat in puɔr ram mɛ. Cɛ cu nhɔk bä wä nɛnɛ, ko lɛ nɛy nyiŋ wä kɛɛl wä. Bɛ ti thi̱n. Mi ci rɔɔdɛ mith wä nɛnɛ, gulɛ jal kɛnɛ Nyaadol kɛɛl ka̱n ɛmɛ. Ci min ci gua̱n di̱t lat ɛn kui̱c Nyaadol ram kɛl mi ci ti gɔw lat ɛn gua̱. Ɛ ɣöö mi ci raan lɛ wä te wec dɔ̱diɛn. Duŋ ŋot ɛ lɛ ɣöö raan wec ɛmɛ. Ŋot ɛ bä ɛn thiec gua̱n di̱t ɛ. Diɛ wec ɛ dee ŋot bä dee continue kɛ ŋot ɛ ŋuɛn. Duŋni ɣöö ŋot ɛ bä pɛɛrɛ. Dɔ̱ŋ kɛn ni com ni tham. Bi cɛŋdɛ bɛ cop. Ɛn thil mi di̱t dɔ̱ŋ bä lat ɛlɔ̱ŋ. Duŋ man di̱t mëë tuɔɔkɛ. Cäŋ ëë tuɔɔk riɛk ci nɛy ruac kɔn gat tuni wi̱c caŋ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ëë dee ri̱ŋdɛ dee nööŋɛ jɛ. Raan mi ca pi̱t. Ci pa̱rɛ, ca ci rɛ ram mi jiɛn ruk. Duŋ mi la na tekɛ lua̱ŋ. Ɛn tui̱t mɛn yɛ ca la̱t. Dɔ̱ŋ cɛ dee lɛ te lɛ wee ci kɔn ɛ luäŋ kɛ rialikä. Ci ta̱a̱ yɛ wee jiɛn kɛ jɛ da̱a̱ wee ci com ni ni̱n. Ci kɔn ɛ diaal ɛ ti, kɔn ji̱ luaak Kuɔth kɔn diaal. Dee ku te ni lɛ bɛl ikɛ dɛɛ. Kɔn diaal pal kɔn kä ŋäc kɔn Baibol. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal wä nɛnɛ Kuoth cɛ puɔk ram mi diaal cɛ kɛ ka̱m kɔn. Cieŋ liɛth kɛ ruaadɛ jiɛn cɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä ram mi ŋäc yɛ nɛnɛ, bä li̱w nɛy, kä ba thaati, kä ba nɛy, kɛl mɔ jɛn diɛ wee cɛ disclose diɛ wee jɛ. Kɛn kä ram mi ŋäc, ɛ jɛn kä kɔl ɛ ben ɛ ŋɛɛk ɛ jɛ mɔ yɔ, mi ci cɛŋ, mi ci cop. Duŋ mi la kɔn, cu wee kä ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋ kɛ ŋa̱c ɛ mi ci ruec. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔŋ. La raan a rialikä mɛni pul. Mi a cɛ wä kä Indiani, cɛ wä jek. Lo pul bi lat. Everything ba clear la raan a guil bä. Lo mi ŋa̱c kɛ ni jɛ nɛnɛ, ɛ ma̱a̱th wä nɛnɛ, bi cɛŋ bɛ dhil ben. So ci nɛy dee kɔŋ. Ci kɛn bi lɛ lɔ cuuc. But kä kɔn gua̱a̱n te mi raan te rɔɔdɛ pul bɛ rɔɔdɛ bɛ wi̱cdɛ ba moc kɛ pul. Di la rɔɔdɛ nɛ i̱ ŋak mɔ ŋeetdɛ ni rɔɔdɛ. Ɛ wä ŋa̱c kɛ ni jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä nɛ ɛ cɛn kɛl in ci bath duni ko kɛn Kuoth ɛ la̱r kɔn ba nɛy. Ŋɛth kɔn bɛ dhil ben but pac ni wä ba nɛy. Nɛmɔ guɛcä jɛ, ta̱a̱n jiɛn kɛ man di̱t bä. Jɛn ta̱a̱ la Nuääri ja la̱r bä ram mi di̱t la bo̱o̱th ni jɛn. Ram mi di̱t la bo̱o̱th ni jɛn. Duŋ la lɛl ɛn nɔ bi rɔ bi jiɛn lo̱ ti kɛ gaat. Kä daa par mëë dee kua par nɔ nɛ tɛn dee luäk na kɛ kɛn kɛ cuɔp. Dee na luäk kɛ lia̱a̱ tëëkɛ level. Mi ci raan wä li̱w kɛ gua̱a̱n ca guic ɔ i̱ ci luaŋdɛ cɛ puɔ̱k jɛ. Ci na lɛl a wi̱i̱ ci ruɔ̱n i̱ ci gat wä jiɛn inɛ. Cɛ yut da̱a̱ŋ ni kuakɛ. Cɛ yut da̱a̱ŋ ni kuakɛ. Ɛ jiök na jɛn wä ci ben inin thil mi lɛl wi̱i̱ go̱o̱r jɛn wä a ŋa̱r na. Ɛ lia̱a̱ mɔ jɛ nhɔk kɔn mɔ kɔn Nuɛɛri. Kä Kuoth tëëkɛ puɔk ram ni. Bi raan pek ni̱n di cop, bi raan pek ni̱n di cop. Tëëkɛ puɔk ram ni. Dee lar ɣöö mi di̱t la lat kɛ lo̱ŋ mi ci raan bath. La go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba raan ba moc kɛ dut mi ci mi lät kɔn ɛ wal. Ci lat in ci Puɔl ɛ lat kɛnɛ man dhuaarɛ. Ɛ lat mi gɔaa. Ɣöö raan mi cɛ bath ba thiɛk. Ba thiɛk. Bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ i̱ gua̱th ɛ tekɛ na kä bi ni dee kɔŋ ŋa̱c bä raan mi cɛ bath i̱ kä tëëkɛ na. Mi ci nɛ mɔ dee thuk bä la com. Ci te diaal ca lat kä pal. Gatdol. Dee kä lat ɛ lɔc kɛ Gatdol. Ci mɛn jɛ lar nɛnɛ lo̱ cɛ nyɛl mɛn dee kulɛ wä nyɔk cop lɛr thi̱n. Ɛ puc ɛ cɛ na lɛr kä Gambɛl. Ci ɛn ruɔ̱n cɛ ben kä research mëë ba gat ba mi ci. Ɛ jɛ ram mëë bi ci nɛy ri kä jɛn bikɛ bi ciɛp. Ko duŋni lat jɛ jiɛ rɛɛk ɛn gua̱a̱. Mëë cɛ wä dhɔrɛ. Cu Christian cu kɛ ben ciɛp. Lam ni thiec naŋ ɛnɛ, thiec naŋ ɛnɛ. Kä bi kɛ wee ko̱l yak kä area ni ti thi̱n. Kä bi wä gua̱a̱ ɛ rɛk ini cɛ ka̱mä. Mëë cä lo̱c jɔk pec buɔt cua wä moc kɛ ca moc kɛ grade gua̱a̱. Ca moc kɛ grade gua̱a̱ kuacɛ lɛ bɛ ŋa̱c 2 year ago. Tëëkɛ nyam mi gɔ̱r wi̱c ɛn gua̱a̱ cɛ bɛ naŋ. Cɛ bɛ naŋ. Cua wä jiö paper mɛ ca lat gal ni bun ca store kä library. Lo mi nyuɔn wä nɛ kɛ nyin run dee kɔn ca approve. Kɛ nyin run dee kɔn. Nɛ mɔ bä dee lar riet in cɛ lar bä dee as a personal dee acknowledge wä yɛ thuɔk. Cɛ na lɛ kɛ nɛy dee ŋuan. Cɛ na nyuɔth duɔp. So ciaŋ gɔaa. Mi ci mi ŋot ɛ tëë kɛɛl kɛ kɔn ɣän ɣöö diɛ jaa la̱r kɛ diɛ jaa la̱r ɛ tɛ̈ lɔaac. Ci nɔmɔ kä duaar ɛ bä mɛn ni mëë ci tuɔɔk kä jiök kɔɔpä. Cɛ lɛr tin bä cɛ la̱t i̱ di̱i̱t cɛ la̱t. Cɛ la̱t mi ci nɔmɔ mi gɔaa. Gat kɔn ɛ bä kɛ thokdan. Dee nɛy la̱t tɛ̈ lɔaac wi̱i̱ cia program. Yɛn ɛ ben nyuak Puɔl Biɛl dämandun kɛ dämanda. Ci leadership in lat Gatdolä. Kui̱ny ɛ wee yɛn ɛ gɔaa. Thilɛ mi la riɛk. Ci kɔn ji̱ Ethiopia. Thil ti ŋuan la mal ɛ tuɔɔkä ni. Ri̱wdiɛn la kɛn ɛ ben ni ŋuämi. Ni ɛ lat ɛ ɣɔn yɛn. Cäŋ mɛ ko̱o̱t te ti tɔt ti dee diɛw ni mɔni. Compare kɛ lät ti ci wä jɔk. Cä rɛ mi gɔaa Gatdɛ. Cä rɛ mi gɔaa. Mi kua duak, mi kua pa̱r lät ti ci wä. Kua ɣöö ta̱a̱n ca lar ɣöö nɛnɛ buɔɔdɔr ti lo̱c ni kɔn. Nɛ mɔ jɛn ku ŋuɔ̱t lo̱c tëëkɛ gap. Kɛn ti ci ti ti lat ɛ luaac kɛ ɣöö nɛnɛ mi cia ben. Ciɛ mi kucɛ ciɛ nan thilɛ dɛɛk. Duŋni ɣöö bi kɔn a gaŋ kɛɛl. Bi kɔn a gaŋ kɛɛl. Mi lɛ din lat i̱ di̱i̱t gua̱a̱mi mɛn kɔn bä dee ben in lat mi gɔaa kɛ nɛy in gɔaa. Ɛn thilɛ mi di̱i̱t i̱ bä lat ɛlɔ̱ŋ. Dee nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ Puɔl lɛ diaal ni kal lɛ lat i̱ gɔaa lat i̱ jiääk. Nɛnɛ nyuɔ̱th ɛ jɛ nɛnɛ bä ni ɛn bä ta̱a̱ kɛ program dɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ wɛl. Kä kɔn bä pan ci ni lɛ te gua̱a̱th pɛr mɛ ba ɛn dee jɛn jian ɛ gua̱a̱th pɛr ɛ gua̱a̱th. Ɛn ni ci lɔcdä tɛɛk ɛ program bi Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Jatɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca gua̱a̱th kɛ kui̱ ja̱a̱l kɔn tin bä kä South Sudan. Jacob, bɛ gua̱a̱th mɔ bɛ ka̱n kɛ nhiam kä ba gɔ̱a̱r ɛ commissioner. Ayɔ, Honorable Cuɔl Dee. Kuoth gɔaa. I̱ cäŋ. Mi nhiam ɛ tɛ lɔc. Ɛn bä rɔ kɔn lat kɛ nhiam kɛ dɔ̱ŋ daa jɛn awal mara. Dee dɔ̱ŋ daa jɛn cäŋ nhiam kɛ dɔ̱ŋ. Dee buɔ̱n yɛ buɔ̱n ɛmɛ. Kä Gambɛla kɛ Ethiopia. Bä cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Ɛn cɔalɛ Duɔrut. I̱ col yieekä cɔalɛ Jacob. I think mostly Ji̱ Kɛny kɛ Nhial, most of them, tekɛ ciöt duël kumɛ. La rɔ jiäk gi̱ kɛ ɣöö ci muɔɔr kɛnɛ guur pal kɛ Kuoth ɛmɔ. Bi thec tɔ̱c bi rɔ jiäk thi̱n. Ba ji̱ cɔl. Kɛ tuɔɔk ɣöö lakɛ na ɛ kui̱c ɣöö lakɛ ji̱ kɛ ti rundɛ. Cɔl ɛ jiäk ɛnɔ, an ka̱m ciöt ɛmɔ ɛ gua̱a̱r kɛnɛ maar. Dee ji̱ luaak Kuɔth dee la tɛ lɔc. Alɔŋ kɛ nɛn cä nɛn nyɛ guam. Ɛn dhol Ji̱kɛny. Ji̱kɛny cɛ kɛ Kuɔth. Cɛ Gaa-jaak. Cɛ kɛ Gaa-guaŋ ti la tɛ kam Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. Kɔn i̱ tɔt ɛn wut Gaa-guaŋ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th a wa cu dual kɛ ɣöö bi gua̱a̱th bi thi̱n bi lar. Ci lar ji̱ ci Kuoth a lar. Ɛ jɛ lar rɔm wä kɛ jɛ mɔ. Aleluya. Dee ci luaak Kuɔth lar tɛ lɔc. A tuɔk ni kä pastor. Mɛn ni youth ɛ deacon ɛ kuay kɛ members duel Kuɔth diaal. Kä cɛ la mal gua̱thnikun diaal kɛ ɣöö tëkɛ ji̱ Nazareth kɛ ji̱ Mɛkɛnɛ Yecu. Cɛ ni gua̱thnikun diaal kɛ ciöt Jesus. Nɛr rɛwdɛ, bɛ lar kua̱r ɛmɔ bäkɛ nɛy kɛl. Right Honorable Speaker Cuɔl Dep Kiɛɛr has contributed a lot. Kɛ ɣöö bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk. Right Honorable Speaker, our thanks bɛ luc kä ji̱. Kɔn mi ben ni ku kä parliament. Ko that is the spirit mi go̱o̱r kɛ na. Bɛ jɛ tuɔɔk nɔmɔ. Cɛ tuk as a brother, at the same time as a colleague, at the same time as a kuäär kä parliament. Cɛ mɛ go̱o̱r bi nɛmɛ bakɛ nyuak kɛn kɛ Paul Biɛ. Dee commissioner. Dee commissioner bɛ ta̱a̱ Maiwut. Dee la tɛ luac. Mɛ ba pan ŋäcɛ jɛ. Ci speaker kɛnɛ Paul cikɛ ben kɛ nhiam kɛ man cuɛnɛ. Then cä duɔth jɔk. Mɛ cä duɔth jɔk. Pa kɔt kɛ go̱o̱r bä ben kɛ cän go̱o̱r bä mic. Mɛ cuk kä Maiwut cä jiɔ bä rɛ̈t piny jɔŋ jiɔ nɔ bi niɛn. Panɔ kɛl rut. I was worried. But for the first time mi niɛn Maiwut. Mɛ cä guic mɛ yɛn kä jal kɛ thiaŋ ɛn I feel ɣöö cä cop dee wec. Jal cɛ ŋä jal kɛ jɛ ci mɛ ti wi̱i̱dɛ. Cɛ bak mɛ cɛ ŋä luny nyuɔr kɛ nyuɔr cɛ ŋä nyuɔr ɛ commissioner. Dee jiɔ thank you so much. The honorable my colleague. Dee nyɔk lɛ tɛ luac bä kɛ cɛ nhɔk ben mɛ bɛ nyuak kɔn kɛ. Dee William Deng. Dee nyɔk ner bä. Ram kɛl kɛ lät kumɛ kä Maiwut. Ŋi̱ci ji̱ bä. Nɛn rɛwdɛ kɛ nɛn rɛ diɔ̱ɔ̱diɛn dee nyɔk luc kä kumɛ Gambɛl. The leadership Gambɛl ɛmɛ. We acknowledge the role that you have contributed. The commitment mi cia nyuɔ̱th nɛɛkɔ. Cia nɛɛkɔ, cia ka accommodate for almost good 7 years kɛ 8 years. That is a commitment. Ci mi tɔt. We feel cɛ nɛy cäŋ. Ɛ second home ɛ Ethiopia mɛ a dhɔra. Ɛ cäŋ ruac na kɛ dhuk di go̱o̱l. Cɛ nyuth ɛ ɣöö kɛ kɔn wärɛ. Ca wec ran ɛmɛ. Mɛ ci dudu tuɔɔk, mɛ tɔt ci tuɔɔk cieŋ, it was our concern, it was our prayer. Ɣöö bɛ jɛ lɔŋ. Ɣöö dee mi dee nyɔk tuɔɔk kɛ Ethiopia cɛ mi tuɔɔk kɛ South Sudan. We were worried kɔn diaal. Good enough, ca control. Dee jiök keep that spirit and do more. Bi Kuoth bɛ ji̱ reward. We will not reward you, but God above it all will reward you. Bɛ cɔl yɛ. In cäŋ ca nyuɔ̱th nɛ. Bakɛ nyuɔ̱th jɛ bä. Komi a lɛ ti mi gɔaa la yɛ nyuth jɛ. There will be time. The internal crisis te ni thin bikɛ thɔŋ. They will come to an end. Bakɛ lɛ nyuɔth yɛ gɔɔyda. Gɔɔynɛ. Bakɛ nyuɔth. Dee la te duany. Dee ben kä family. Dee la rɔ, I'm very lucky. Ta̱a̱ kɛ baŋ. As a friend. Ɛn ma puɔl. Ci di̱n ɣöö nɛ kɛ kɔn ko̱lɛ kä Boloman. Ɛn ma dɛ. I know tëëkɛ mɛnh ti ŋuan. Ci ɛn kä ruaadä. But it is opportunity mëë jiäkɛ. Ko I'm here for represent friend. In one way or another. Ba kɛ kui̱ mäthä, wä puɔl mäthä. Mi ci riɛk tuɔɔk. Ɛ riɛk da kɛɛl bakɛ dhil nyuak. Ci riɛk. Kɔ cak lar kä Baibol kɛ kɔn Christian kä Baibol lar jɛnɛ. Tëëkɛ gua̱th kɛ lia̱a̱, kä tëëkɛ gua̱th kɛ dap ran. Ca wä mi te lɔcdun kɛ ɣöö ca ran dap. A wa lɔcdun tɛth kɛ cäŋ jiɛŋ jɛ kɛ ɣöö cäŋ. Ɛ cäŋ walɛ kɛ tɛth lɔaac kä kɔn bä. Kɛ mi ci mama mi yiëëd ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiɛk bä kɔn. Mi dee wä lar yɛ. Paul yɛ man cuɛn. Ɛ ciɛ man kun kɔ̱kiɛn. Ku Nyatuɔ̱ŋ mi ji̱ jiɛɛn nhiamdan wal. Mi dee yɛn ɛ la̱t kɛ dee yɛn ɛ thiec. Mi tëëkɛ dueer ti ca dueer raan kam di kun kɛ rɔɔdun kɛ kuan naŋ ɛ Nyatuɔ̱ŋ. Palä rɔ̱kä. Kɔ mi ci ram mi di̱t mi ci yiëëd jiɛn bi jiäk diaal. Bɛ kɛ naŋ ram ni tek ni tek juäk ni tek dee gaŋ ni kam nikiɛn. Ba kɛ päl, you open the new chapter. Mi tëëkɛ ram mi ci lät kä mi jiɛk, mi tëëkɛ ram mi ci lät kä mi jiɛk. Kɔ ci mama yiëëd jiɛn walɛ. Palä kɛ kä tuɔkä ciaŋ mi ji̱ di̱t kä naŋ ɛ mama i̱ caŋ walɛ kä. La lɛ jɛ kam ni dun tuɔkä jiɛn kärɔ. Yɛn man cuɛn a wä kɛ ni kɔ̱kiɛn a nɛn kɛ ɣöö mi ci Nyatuɔ̱ŋ jiɛn ci na pal walɛ ci jiäk diaal cɛ kɛ naŋ. A ji̱n kulɛ pal kɛ na kɔ ba jiäk bɛ kɛ naŋ kɛ jɛ kɛn. Riet ɛmɔ dee la yɛn diaal a ji̱ cieŋ, a bɛ Gaajaak, a bɛ ji̱ Maiwut, a bɛ Ciɛ Waw, a bɛ ji̱ dhɔaar ɛmɛ. Pal ɔ dun kɛ kam ni kun kɛl kɛɛl. Ɛ kä naŋ kɛ a mama ɛ cäŋ walɛ kä. Mɛn dɔ̱diɛn dee jɔk ɛ lär yɛ. The last but not the least. Yɛn ji̱ South Sudan, i̱ tɛ̈ guɔ̱mit. There's one thing here that you should understand. Kɛn bia go̱o̱r yɛn bia naŋ rɔ kɛɛl ɛ cäŋ walɛ kä. It's good that this opportunity ku ti kɔn dan bi nɛn gua̱a̱k kɔn. Raan mi ci rɔ bar kɛ riɛk. Mi ci wä dhɔr raan dɔ̱diɛn. Ŋäc jɛ ci dhɔr la dhɔr päl bi. Ɛn nɛmɛ ni mi cɛ lar ɣöö ji̱n ji̱ ram mi gɔaa. Ciaŋ Nuäri mɛ dan is completely changed. Ciaŋ Nuäri mɛ wal. Nuäri ci ka̱n i̱ di yap yap tɛn. And I'm very sure, if I'm not mistaken, a tha̱a̱ŋkun ti kua host, ti kua accommodate ni kɛ guamɛ. They reach to the extent that they try to contribute kä affairs nyin wecä mɛ. Kä ci ji̱ ram kɛl kɛ. Nyuur kɛ ni ji̱. Mi lät kɛ nyin kiɛn. Stay away. Kɛn kɛ lät. Ku bi nyuur la ja̱l. I want you to take that message seriously. Ko nyuur kɛ ni ji̱. Mi te mi ji̱ mi lat kɛ. Luäŋ ni kɛ. Cut a moc kɛ side. Ko ji̱n ja̱l. Ja̱l cut a moc kɛ side. Ja̱l la cuŋ la neutral bi rɛy di na mi ji̱ na tek riɛk. Yɛn bi yɛn guamɛ kɛ riɛk. It was not your choice. Cia ku ji̱ ŋi̱i̱c kɛ lɔcdun bia ben kä Ethiopia guam. A situation that imposed on you. Ɛ riɛk mi ci ben jɛn cɛ yɛ jek. Ci ram thɛ choice. Therefore, mi ci ŋa̱c ɣöö riɛk ci nhɔk ji̱ bi te kä Ethiopia. I'm very sure tha̱a̱ŋkun kui̱ kɛn ciaŋ Ethiopia. For the first time bi kɛn ni. Tha̱a̱ŋ raan kä Sudan, especially South Sudan, before kɛn kɔn independent ni jek cɔl kɔn Sudan. Until ti kɔn independent wi̱dan ti kɔn jɛ ba kɔn wul cɔl South Sudan. Or South Sudanese. That we yɛn thɔŋ, tha̱a̱ŋkun, most of them. For the first time ban Ethiopia, ni tëk dee tuɔk jiɛ di, cɛ naŋ dɔmɛn. Mani mɛ ciaŋ ŋi̱c jɛ täm. Tiɛt rɔ, baŋ rɔ, ŋäc yɛn ja̱l, kɔ bi gua̱t ben, bia wä dee wi̱c. Riet ɛmɔ, wä dee bia naŋ rɔ kɛn. Ɣän, cä wä lɔŋ, kä tɛ̈th lɔaac kä, kɔ cäŋ walɛ kä. Bi ci nɛy nyuak yɛ kɛl, thil la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Akhir, dee baba ni dee kɛ la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. You know, guthu ɛ guur. Guthu ɛ guur. It's good that I've seen, Paul is very lucky. It's lucky that ti kɔn thun kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r, they are well informed. Kɛ gɔ̱a̱r, they are very intellectuals. They are very rare opportunity wä bi ji̱k dhadu. Kuacä kɛn wän kä ba liŋ ni kɛ bat cɛ tuɔɔk cɛ kɛ ni kɛ gɔ̱a̱r, kɛ well informed politically at the same time. Kɛ ji̱ luaak Kuɔth. That is a rare opportunity. Paul, as a friend, in a man channel, utilize this. Nyuth ni kɛ ɣöö ji̱n gatdiɛn to the fullest. We will support you kɔn friend. And my Paul, I always, kɛ cäŋ däär mi ci nɛy miss, kɛ thiaŋ ci nɛy dee miss kɛɛl kɔn jɛ. I do advise them at the level of friend. Ni jiök ɣöö nɛnɛ ti̱tkɛ nyuthkɛ cäŋ mi gɔaa. Nyuthkɛ la ɣöö ji̱n gat diɛn mi di lät kä cië mo̱o̱ri, di lät kä go̱o̱k cië mo̱o̱ri. Yɛn ɛmɛn cuɛn kä kap rɔ kä nhɔk rɔ. Jɛn gua̱dɛ pek thi̱n ɣöö ciötdi cu kua̱m mi di̱t. Aleluya. Aleluya. Ɛ ciöt Yecu Kuäär wundɛ. Lar ɔ Kuoth Nhial kɛ lɔaac mi di̱i̱t. Ci luaŋdan ɛn ɣöö banɛ gathering mi ciɛn ɛmɛ banɛ bɛ la̱t. Kä ci luaŋdan ɣöö banɛ cäŋ mi ji̱n cäŋ ɛmɛ banɛ rialikä. Ɛ luaŋ Kuɔth. Ɛ kɔn ka̱m ca̱r. Ɛ ɣöö banɛ ca̱r ɛmɛ, ca̱r luaŋkɛ. Banɛ lat. Kä jɛ kɔn bo̱th. Ɛ yɛ guänh kɔn diaal. Tin bä kɔn thi̱n. Ɛ rɛn nhial ni jäl kɔn kɛ. Ɛ yiër ni jäl kɔn kɛ. Cu mɛn dup ni jäl kɔn kɛ. A liak wä kɛ jɛ. Ɛn ciötdä jɛn cia liŋ ni wä. Ɛn gatdun ni baŋ kä wi̱cdɛn. Nɛy rɛy ci duël kun diaal, guänh kun diaal. Ɛ ben in ci ben kɛ yɛ. Pastors, guänh kun diaal. Deacon, youth, choir, guänh luɔ̱ɔ̱ni kun diaal ti ben. Tɛ lar mal kɛ ciöt Kuɔth. Tɛn dɔ̱diɛn wek kum puny, kum ɛ Gambɛl. Min nyuun na wec dɛn wal. Larɛ kɛ malɛ, larɛ kɛ lɔc mi di̱i̱t. Kɛ kuɔrin kɛ woc benefit. Nɛr in dɔ̱diɛn wek kä kɔ. Nɛr in bä kä Malakal, in bo̱th kɛ Honorable Speaker Col Dep Kiir, ni team in jäl kɛ jɛ. Kɛnɛ team in lɛl ben kɛ kä Maiwut. Kɛn cɛl bi kuɛn ni ciöt nath. Ani nyuur ran walɛ, ti ben ran walɛ is very important. La ran wanɛ. Nɛr in jɔk dee wä cieŋ. Ji̱ cieŋ nɛy ri yɛ. Ku yuk Kuoth rial kä ɣän gathering ɛmɛ banɛ bɛ lat kɛɛl. Kɔn diaal. Thɔk, derɛ jiɛc kɛ ruacni coma. Ruacni ca län wän bi mandan. Kä ruacni go̱o̱r kɔn kɛ. Ɛn wä ban rɔ bin com ni walɛ. Kɛ kɔn ji̱ Kuɔth ŋäc kɔn mɛn ca gɔ̱r kä Baibol. Ɛŋu ci Baibol lat ɔ kɛ kui̱dan? Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat kä kɛt kɔn kɛ lat diit. Lar kɔn ɛ bä duundan liɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram li̱p, ram tëëdi. Li̱n mi jɛn la jal a wanɔ at any time. Bɛ wä gua̱a̱th ɛ ŋäc kɔn ɛ. Kɔn ji̱ Kuɔth ŋäc kɔn ɛ ti diaal kɔn ɛ ka̱m Kuoth. Kä mi ci duɔɔr tuɔɔk kä bi lɔcdan jiɛɛk. Bay kɔn Kuoth. Dee rac ɛn ɣöö nɛnɛ mi ci duɔɔr tuɔɔk bɛ kɔn ɛ käm ni jɛ Kuoth. Bɛ kɔn ɛ thiec ni Kuoth kɛ ɣöö mi ci tuɔɔk ɔ kɔrɛ a la mal. Ciɛ mɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k man di̱t mi cɛ jiɛɛn. The most important thing kɛ nɛy diaal in cɛ dap ɛ jɛn kä ca lɔ dap ɛ gaatkɛ. Ɛ ɣöö bikɛ te rɛy malä. Kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t mi tëë cieŋ a jɛ la guic ɛmɔ. But mi jɛ jiɛɛn, yes, kɛ lɔc nath ɛ put. Kɛ ŋäcdan kɛ Kuoth la jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ Kuoth bɛ ti diaal bɛ kɛ rialikä kɛ gua̱a̱th. Kä diɛ wä jɛ a ŋot kɛn kɔn Kuoth ni thiec ni kɛ cäŋ ŋi̱i̱c jiɛn kɛ mandit. Ɛ ben ni ŋuamɛ ŋot liŋ kɔn mal cieŋ. Ku kɔl rem ni wä mal in te cieŋ a rep rɔɔdɛ. Kɛ thiecdan kɛ Kuoth bi mal in te cieŋ bɛ rɔ rep. Bi ma gɔaa thil ɔ bi Kuoth jaa bi cieŋ. Bɛ jiɛk diaal bɛ kɛ woc. Diɛ wä jɛn thiec in thiec kɔn Kuoth. Kä ci Kuoth laŋdan cɛ liŋ ŋot kɛn kɔn ni thiec. Bi mɛ dee Puɔl diw kɛ lɔcdɛ mɔ bɛ kam Kuoth. Kä bi Kuoth Nhial bɛ ma dakɔ bɛ jɛrɛ kɛ luaŋdɛ. Diɛw ni ciaŋ mɛ lɛn mɛn cuɛ ni cɛ thuɔ̱k dee lɔc ran. Derɛ ti ŋuan derɛ kɛ diw. Duŋ daw kɛ ŋäcdan kɛ Kuoth. Cuanɛ lic jɔk kɛ jɔk jɔk. Cuanɛ lic jɔk kɛ jɔk jɔk. Ɛ mandit mi jɛ jiɛɛn kä kɛn yɛn jek ŋotdɛ. Bä te ni ɛm puɔth bä te ni jɛn thi̱n. Rɛy dhɔaar ɛ wä nhiam. Thuɔ̱k kɛ cieŋ te yɛn thi̱n ɛ cieŋ kä. Dɔ̱ŋ tëë ram mi dɛr kui̱. Dee cuɔ̱ŋ guärɛw, dee cuɔ̱ŋ cieŋ, kä cuɔ̱ŋ kɛ kum. Ɛn i̱ luäŋ ni nɛy tin kɔ̱kiɛn. Thilɛ ciaŋ mi ci rɔ lot ɛ kɛn diaal nööŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɣöö a wä ni ciaŋdan nhiam rɛy Kuoth, kɛ bi Kuoth bɛ nyin kɔn diaal. Tin thiec kɔn bɛ kɛ cieŋ, bɛ kɛ jakä nyiŋ mal. Mi tëë riet mi tɔt tëë riet kä ruacni ti ca lat gua̱ndi̱tni. Gua̱ndi̱t ruac in ci lat ci Puɔl ileny rɛy Baibol. Kiɛ Puɔl cɛ yɛ leny. Ɛ tin cia lat. Kɔ cia waŋ nath cia lɛp. Kɛ dup rɛw. Kɛ duɔ̱ɔ̱p duël gɔ̱rä. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p duël Kuɔth. Ɛ lar kä dolɛ nin. Mëë ji̱ ka̱m naath kä di̱i̱mɛ. Kä ram dee wi̱cdɛ ruëëc kɛ jɛ mɛn tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ. Kä jɛn nɔ ŋäc ŋuan mɔ kä nɛy ti ŋuan kɛ nɛy diaal yɛ jiɛn dee wä kä di̱i̱m, tëë ci wä kä di̱i̱mɛ, ci wä kä Mɛrkɛ mɛ, cikɛ wä neth, ci wä neth. Tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ. Ɛ thok ji̱n. Kä ruac ɛn ci lat ɛn ti ɛn nath ni mi la raan ɛ ker. Bɛ ŋäc ŋɔɔni mëëdan bɛ ben wi̱i̱ ran. Nɔŋ jɛ ɛn kur lar ni ɣöö nɛ ci puɔ̱nyni te bɛc kä kɛ yual nath kɛ gɔɔy cieŋä ma ŋa̱ckɛ. Ni ɛn tha̱a̱ŋ ɛmɔ diɛ wecɛ. Kɛ gua̱a̱c a beni ci bä ŋot jɛ li̱cɛ. Bi jal ni kɛ jal mi ɛ wal. Ram mi a cia däk piny ni kɛ gua̱a̱c a thi̱n ni. Bɛ i̱ bi jek jäl kɛ jal i̱ dan i̱ la jäl kɛ ji̱. Ji̱n gua̱n nɛɛni diaal. Mɛn ɛ gat duɔl bä ruac in cɛ lat. Thop yieekä ci muc nɛɛni diaal. Cɛ kam ji̱kɛ. Ɛn täämɛ bakɔ ni kɔn kɛ kɔn kurcini kɔn diaal. Lakin ci Kuoth cɛ lät Kuoth kädɛ cɛ kɛ da̱a̱k kä kɔn i̱ jɛn ɛbɛr raan cɛ kam mucdɛ. Mɛn bɛ la̱t. Ci gua̱ndit. Ɛn gua̱a̱th in ci lar ɛn ni ci dɔ̱ŋ ci wä pek thi̱n ci jɛn da̱a̱ guicdu. Kä guic a kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ɛ ti ci räth cɛ wä. Cɛ wä. Kä kɛ nhɔk Kuɔth kɛ jɛ. Bɛ Kuoth Nhial bɛ yɛ bo̱th. Rɛy cieŋ diaal ɛ tɔ̱. Kɛ ŋotdɛ nyuth yɛn a ram mi kɛn ruac Kuɔth liŋ. Ŋotdɛ nyuth yɛn ɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ ruac Kuɔth ɛ pek i̱di. Ruac Kuɔth mi tëë rɛy nath. Cɛ mɛ tëë rɛy danɛ. Cɛ mɛ dee mal dhɔran, cɛ mɛ dee piny. Dee mal dhɔar derɛ ti thin. Alan mal a lar bä wä nɛnɛ yɛn ji̱ Kuɔth. Ɛ kɛn yɛn nɛy tin te say. Thilɛ yɛ say kä thilɛ yɛ bɔr. Ɛn gua̱a̱th mi ci raan Kuoth car ci wee thi̱n. Ca tëëk reservation. La wee thi̱n a Satan ci Kuoth rialikä kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bɛ nɛ Kuoth tɔ̱ bɛ kɛ wä gui̱n. Ɛn gua̱a̱th tëëk thi̱n. Kɛ tha̱a̱ŋ mal kä dhɔran. Ci Kuoth cɛ laŋdun cɛ liŋ. Kɛ thiec yɛn Kuoth ciaŋ ɛn ɣöö cieŋ a tekɛ mal. Ci Kuoth cɛ laŋdun liŋ. Kä ŋotdɛ thiec kɔn bä ɛn ɣöö cieŋ a te mal. Ɛn guäth do̱r kɔn diaal kiɛ wi̱i̱ kɔn. Bi mi dee lat ɔ mɛ dee gɔaa kɛ cieŋ ɔ cɛ mɛ ba ba̱ny jɔɔr ba lat. Kɛ bi Kuoth mɛ na bo̱th rɛy ŋɔaani diaal cɛ lat. Kɛ bi thɛran luaŋ kɛ wä dɛr duɔ lat. Kɛ carɛ kärɔa. Kuoth bi kam carɔ, bi thiec, bi kam in ci thiec, bi kulɛ wala. Ɛn tëë diaal i̱ ca lat, lat kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bi dhɔran bɛ gɔaa, bi dhɔran bɛ tekɛ mal. Mi ji̱n lɛl jiɛn täämɛ, tekɛ ta̱a̱ yɛ dan jiɛn kɔn mi thar wi̱i̱ ku turu. Dee yɛ bay kɛ cɛ rɔ gɛl. Thar kɔ kɔn tany ni piny. Kɔ kɔn tany ni dɔr ni täämɛ ca dhɔr. Kä lat kɛ ni jɛ tet kɛ ɣöö mal a te rɛy dhɔaar. Gua̱th in kɔ̱kiɛn bä, ŋot ba la the same. Ɛn dee la rɔ ci lɔcdä tɛth. Kɔn dee kɛ ben a ŋuan. Ji̱ wec dee kɛ ben a ŋuan Puɔl. Dɔ̱ŋ daw cɛ lɛ ti kɔ̱kiɛn, gaŋ na jɔk. Ni James Can ba dɛr bɛ. La ni kɛn kɔ̱kiɛn ni. Kɔn mɛ, mi ɛn raan rɛy dhɔaran thɔŋ mi kɔ concern. Duŋ mi ci ɣöö rɛy ni ca lar wän ca ri̱ŋ ni tɔ̱ wän wanɛ. Ɛ mɔ luni ɛn dhɔran wi̱ni. Dee la ni wi̱ni cieŋ. Ni ɣöö ŋot ɛ kɛl. Ɛn ɛmɛ ɛ cieŋ ɔ kɔn. Ɛ jɛn kulɛ lɔc tɛth kɛ lɔc nɛn ti ŋuan cu mɛn ɛ ɣɛn bɔ. Kɛ gua̱ndi̱tni. Ɛn ɣöö cikɛ mandi̱t. Without our contribution kɛ ɣöö nan kɔn. Ci kɛn ɛ la 100%. Ɛn kɛ ɣöö nɔ dee kɔn ka̱m ni Kuoth tɛ lɔaac mi di̱i̱t kä ɣöö ben cieŋ ɛmɛ bɛ jɛ buɔth. Bɛ cieŋ bɛ buɔth. Kä bi kur cuŋ ni ji̱ Kuoth diaal ɛ ti. Bɛ duɔth ala mal rɛy dhɔaar ɛmɛ. Bɛ ruacä bɛ pek inɔ. Kuoth Nhial bɛ kɔn puɔth. Kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Aleluya. Aleluya. Pay ni Kuoth. Kɛ ti dee tuk ɛ nir. Dee ji̱ duël Kuɔth dee kɛ nir kɛ nhiam. Dee kɛ thi̱n la Kuɔth duël Kuɔth dee kɛ nir. Dee bän duël Kuɔth kɔ̱kiɛn. Dee nir bän mandini, bän youth, kɛ bän kuay, mɛn bän Sunday. Dee nir yɛn diaal. Nir rɛwdɛ, dee ka̱m kumɛ Gambɛl. Dee ka̱m kumɛ Gambɛl. Dee Honorable Buk Wi̱i̱w, dee jɛ ner kɛnɛ nɛy diaal tin ci ben kɛ jɛ kɛɛl kɔ pal kɛ guɔ̱mɛ. Amɛn kua̱r society ti la nyin Ji̱kɛny tin ci ben kɔ pal kɛ guɔ̱mɛ. Dee kɛ ner. Dee ner jɔ̱diɛn. Dee ka̱m ti̱i̱m bäkɛ South Sudan. Honorable Bang Kawi̱c Dɛŋ, dee jɛ ner, Commissioner Dɔ̱ŋ Maiwut, dee Member of Parliament, tin lɛt kɛ kɛɛl kä Upper Nile State Assembly, tɔnɔ dee jɛ ner. Dee dämanda kɛ la waŋ kumäda kä Maiwut County, Dɛŋ Guiny dee ner. Dee dämanda ni Wujay kä Giɛɛr dee jɛ ner bä. Kä kuäär Pagak. Kuäär kä Pagak, kä Bodor. I̱ ben kä jakni. Jiɛɛr ba in nɛn. A jɛn kuäär in kä Bodor in guɔmɛ kɛnɛ kui̱ mi, mɛn wi̱i̱ kubri kä. Bɛ jɛ ner bä. Ɛn ŋuɔ̱t rɛy ner kä. Di special thank ner ma rɔɔdɛ. Dee ka̱m kɛ thi̱n ni nɛɛnɛ rɛydun. Kɛ liŋ ni kä yɛn nɛy kɛɛl, nɛy lɔ kɔn kɛɛl, dee yɛ la̱t kɛ lɔaac. Special thank dee ka̱m yɛn diaal. Dee special thank dɔ̱diɛn. Nir mi gɔaa mi rɛl rɔɔdɛ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi rɛl rɔ. Dee ka̱m gua̱nda kiɛ dämɔnda mi jɛ ikɔk. Bo̱o̱th dɔ̱ dee ka̱m. Ɛn dee cat, dee mi tɔt, dee mi lar. Mëëdan mëë gɔ̱r nɛy duel gɔ̱r kä di̱n kɛ 94. Ji̱ kɛ bo̱o̱th director. Jɛn kuäär duel gɔ̱r 93, 92, 93, 94. Kɛ 94 gɔ̱r nɛy class bäkɛl. One day cɛ cɔl kä maktab. Mëë cɛ cɔl, cɛ thiec nɛn, ɛŋu mi ci ta̱a̱du ci päl. Ci di̱t. Cä rɔɔdɛ däpɛn. Cɛ wä ɣän, ka̱n di̱t ni ɛn ta̱a̱. Nɔnɔ thilɛ go̱o̱r. Ɔ ka̱n di̱t. Ni go̱o̱r nyal thil yɛ kä. Ɛn bä, cir mi go̱o̱r duel gɔ̱rä bä. Go̱o̱r duel gɔ̱rä bä. Cä rɔɔdɛ däpɛn. Ɔ ji̱ wä kɛlath ji̱n, lo̱c ni rɛy kɛlath mi cum rɔɔd. Ɛn ɛ lar mɛn, cɔl ɛ kɛ jɛ. Ɛn mɛ ji̱ wi̱cdɛ wä car, cä wä ni cieŋ, cä wi̱cdɛ wä car kɛ thiaŋ. Ŋäcä cä dui̱r ɔ, cɔl kɛ dol jɛ. Ɛn mɛ cä wi̱cdɛ car, cä wä jek, kɛ kɔr path ni ci wä. Mɛ cɔl ɛ kɔr path. Cä jiɛny jɔɔr duel gɔrä. Kɛ duel gɔrä mi dan mi ci thaak in wun a rik jɛ mi ɛ pɛn thi̱n ba luth ba yɔ̱ŋ. Na wä rik. Ram mi ci duɔth jɔk ba moc kɛ pan ba jiök yɛn mɔl thi̱n. Mɔl bia mɔlkun yath piny. Kä bia mɔlkun yath piny yɔ ba ti thun bi ti kar nɛnɛ ba i̱ moc yath jɔk thuk i̱ dhieec. Bia wä rik. Nɔnɔ cäŋ kɛl ɛmɔ. Cä jiɛny jɔɔr. Ci na wä rɛc. Ci na wä rɛc ɔ. Copdä jiäk nɛy luth kualɛ yɔ̱t na wä rɛc. A nɛy ŋak ti ci rin tekɛ idaar in guɔ̱m. Ni mɔl yath piny. Ni tɔ̱ bä bi kɛn mɔl kɛn yath piny. Ci kɛ dol bin. Ni ben ɔ pek nɛy. Mi yɛ ben ɔ mi cɛ nɛn. Mi cɛ nɛn ɔ. Cuɛ jiɔ jɛr ɔ. Cua rɔɔdɛ ji̱. Cuɛ wä rɛy kɛ cua ŋɔc. Cu tha̱a̱ŋ nath tɔ̱ ni cuk nyuur mal malɛ. Ɛn mi cä wä jek, cä wä jek nɔmɔ. Jɛn lo̱k a duɔlɔm. Cä wä jek nɔnɔ. Mëë cä wi̱cdɛ wä car, mi cɔl ɛ kɛ jɛ. Cä wä jek nɔmɔ, cɛ gat duɔl wä lo̱k. Cɛ lo̱k ŋucä thok kɛn mɛ tuɔɔk. Ni mɛ kɔn ni class 5. Nɔnɔ, kɛn mɛ tuɔɔk. Kan mɛ delay, ba moc kɛ pa, ba mɔlɛ bä kɛ yath piny. Ba tetdɛ nɔmɔ duec thilɛ. Ɛnɔ, lɛn bä ɣɔn tɛn. Cä ŋa̱c ɣöö nɔmɔ, a jɛn ɛ cɔl gat duɔl kɛ. Cä rɔ yɔ gaŋ kɛ ɣöö nɛnɛ, ciɛn dee la jany. Ɛmɛ ci nɛ bä nuɔ̱n kɛ mi dhan pɛr. Kan mi nyɔk lɛl bä mɔl a yath piny. Mɛ kuäl wä jɛ mɔl a tim kɛ jɛ. Ɣöö a pay lɛ moc special thiaŋ jɛ a wur in ji̱. Kɔn inɛ wä yiɛn a la gaat. Kiɛ wuɔr. Ɛn an dhol thiɛn a bar. Ni bar bä dɔ̱ŋ ki̱i̱c jɛ gat duɔl bä. Gat duɔl kiɛ ŋi̱i̱c bar. Bar ŋi̱i̱c jɛ. Kɛn wä bar gat duɔl bä kui̱ bar. Kä mëë cɔl ɛ mi wa jiäk dee cɔl ɛ dämaar. Dee cɔl ɛ gat gua̱l lɛl. Raan dhɔaar dee jiök wi̱i̱ jiäk. Mëë cɔl ɛ wa jiäk dee cɔl. Lo̱k ɣöö cä ben kɛ jɔk. Ɣöö di ini wä yiɛn ala kɔn gaatkɛ kɔn diaal. Kɔn diaal ni yɛn la gaatkɛ. Ɛn pa̱a̱rä ni kɛ gaatkɛ kɔn dee jiɛk kalɛ. Ci mi ri gek pi̱dɔɔr. Gek pi̱dɔɔr. Tɛ jiɛk kalɛ. Kɛ lol yɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Kɛ col yɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ma luth thok la̱a̱m. Kɛ gat in tëë kɔ̱kiɛn tëë jiɛk kalɛ. Pa̱a̱rä kɛ ji̱ tin. Ɛ yi̱t in kä gät kä jɛ kɔk gät in. Pa̱a̱rä kɛ yi̱t in. Dee kä wä nɛnɛ, dee kä wä cien jiɛk kalä ni. Jɛ la dee kä kɔrɔ. Wä nɛnɛ ta̱a̱ dhɔra. Ɛnɛ nɔ. But pɛr nɛ yi̱t in nɔ nhiamdu. Nɔmɔ jɛ la special thing. Jɛ la special thing. Mëë luɔtdä ɛ jɛn ɛ kui̱ ɛn cɔɔl ɛ ni honorable kä parliament kä ta̱yɛ ɛ speaker kä Nuäär kä ŋuan. Ɛ kui̱ Nuääri ɛ kui̱ kum Sudan kɛ liw. Ɛ ɣöö gat mi dak ki ma raar yɛn ɛ i̱ gat mi te laap i̱ ca bi yak ba la̱th ni jɛ kä ɣöö ba kuɔt. Mɛn ɣöö bɛ da̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö gat mi dee te mi dee la̱t. Mëë luɔtdä jɛ ɛn ɛ jɛn cuŋ ɛ cuɔl dee nhiamdan ɔ. Ɛ jɛn ɛnɔ. Ɛ jɛn cɛ lat. Ɛ jɛn cɛ piɛth ɛ wur in di̱i̱t ka. Right, to be honest, cɛ piɛth. Jɛn cɛ kuay ti ŋuan cɛ kɛ pi̱th. Ci di̱t ni ŋi̱i̱c kä ruaadɛ. Ɛ ɣöö cɔɔl ɛna bi ben thum bi jiök wi̱i̱ jiäk. Ɛ jɛn mɛ thuɔ̱k nɔ. Ɛ jɛn guic yɛn ɛmɔ ta̱a̱ lɔn ɣöö ni diaal ëë kɔn tëë cɛ ŋi̱eec kä cumä kɛ. Ɛn täämɛ ɛ kɛ la kua̱r rɔ Gambɛl ɛn waŋ. Kɛ la dɔktor rɔ Gambɛl ɛn waŋ. Kɛ la engineer rɔ Gambɛl ɛn waŋ. Ɛ kɛ la teacher rɔ Gambɛl ɛn waŋ. Ɛ kɛ nɛy tin ŋi̱i̱c nak ɛ puɔ̱r ka̱n ni Gambɛl ɛn waŋ. Amäni South Sudan bɔn. Mäni South Sudan. Cɛ lät mi gɔaa ɛ yɛl. Jɛn muɔcɛ special thank kɛ jɛn. Da̱a̱ wen ɛnɛ dee Kuäär Yecu Kritho. Ɣän ku la Kuäär malkä. Dee thiec wen ɛnɛ bɛ nhɔk Kuɔth kɛ jɛ. Thɔr rɔm ɛmɔ bɛ yak. Mi wa wä luny jɔk. Bɛ ben jek la ŋɔc jɛ kɛ puɔt. Ŋɔc ni. Wur in di̱i̱t. Jimmy. Ci lɔc tɛth. Lat i̱ ci thil diaal lat kɛ jɛ. Ɛn kua̱cä jɛ ɣän cin te Gambɛl. Ɛn kua̱c lɔ ŋa̱c kɛ 95. Mi ca lar gat dul mɔndan ɣöö ca a bɛr ni jɛ ɣöö duel wal bä dee lɔ gɔaa. Tëë wän dee ci korum. Ka rat ki luɔ̱ŋ gua̱ndan. Tɔ̱ i̱ wul kɔŋ an dɔ̱ŋ a ji̱n Jacob. Mɛn ci wul kɔŋ Jacob, Jacob. Ɛn dɔ̱ŋ a ji̱n nyiŋ i̱da. Ɛnɔnɔ. Ɛn guɔ̱m mɛn kɛn ɛ ner kɛ cuɔ̱tdä. Ɛnɔnɔ ma kɛn ner cuɔ̱tdä. Cu wi̱i̱dɛ, cu mal wi̱i̱dɛ nɛnɛ. Derɛ kɔl a wanɛ nɛ däman i̱ cɛɛt kɛ lo̱ŋ. Cɔk dee cɛɛt kɛ lo̱ŋ. Cu mal wi̱i̱dɛ nɛnɛ derɛ ji̱. Ko ciɛ ner gɔmɔ mal ji̱ na mal ciɛ lɛl gɔmɔ nɔnɔ. Duŋni cua ju diw nɛnɛ dee mi Jacob dee cuɔt a lat. Dee cuɔt a lat. Dee Jacob dee cuɔt a lat. Ci lɔcdä tɛth. Gat go̱r ci lɔcdä tɛth yɛn diaal, yɛn kɛ cieŋ diaal, yɛn kɛ cieŋ ɛmɛ. Ci lɔcdä tɛth. Kɛ kui̱ närkä. Mɛ rɛwdɛ. Dee wä kɛ kui̱ li̱th. Jɛn lia̱a̱. Ci Kuoth ŋun jälɛ kɔn kɛ. Ko tɛɛrɛ ɛn ga̱ny, tɛɛrɛ ɛn ga̱ny mi dee lɛ ŋot tëëk. Gua̱a̱rɛ rɛn ga̱c li̱w kɛ 2018. Kɛ jɛ rɛn ga̱c in jɔk, rɛn ga̱c ni bar diaal. Jɛ rɛn ga̱c in jɔk, rɛn ga̱c ni bar diaal mi jiɛn kɛ jɔk. Gua̱a̱ kɛ 2018 ti ɣɔw gua̱a̱. Kɛ thil rɛn ga̱c dee jiɛn mi ŋot tëëk ɛn tääŋ. Mi li ja̱ŋ ni bɔ ni ci wä kuŋ thuk. Ɛnɔnɔ. Dämɛ bi nɔ kä jak ga̱cni, jak ga̱cni tɛn ci kɔn kä thoŋ kɛl kɛɛl. La ɣöö lia̱a̱, ja thi̱n dap ji̱ bi yi̱k li̱w. Wä Kuoth cɛ kɔn tɛy kä diɔ̱k ɔ tini. Ala cäŋ li̱t kɛn a lar kɔn bi li̱w cäŋ ti kɔn. Kɔn ti kɔn mɛ bi ji̱ näk. Ɛn Kuoth a lar kɔn mɛ bi näk in ɛmɛ nɛnɛ. Luku tëë rɛy tëëkɛ ŋak mɛ. Ti cäŋ wa li̱w mɛ bia näk in ŋun ɛnɛ. Ci kɔn ŋäc. Kɔn bä. Ci kɔn gua̱a̱p li̱w thi̱n. Diɔ̱ɔ̱diɛn Kuoth ala gua̱a̱p li̱w thi̱n. Kɛnɛ lar kɔn. Ɛnɔnɔ. A jɛn ku mandan nɔ. Ku lo̱ li̱w kɛ ji̱ mɔ. Ɛnɔnɔ. Duŋ mi cɛ tɔ̱ diaal cakɛ la na. A ŋa̱ckɛ kɛ, ŋa̱ckɛ kɛ. Dee ŋa̱c dee, yɛn ci na dee wiee bä. Dee ŋa̱c wiee. Ɛ yɔɔk run waŋ, mi ɛ thaak cäŋ da̱a̱k. Mi riɛl kɛ run waŋ, ri puɔk, ri wulath. I̱ ca pul ya riɛl kɛ. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ bi li̱w wal. Ɛ? Ɛnɔnɔ. But kɛ wä kuac kɛ jɛ. Ɛ jɛn kun a la yic bi lɔc nath kul puɔk, kɛ wä la na pɛrɛ kɛ. Ɛ pɛrɛ na kɛ. Kɛn raan wä nhɔk kɛ nhök mi gɔaa bi mi nɛn yɛ mi jɛ. Bi lɔcdi juɔk hap, bi lɔcdi juɔk puɔt. Ɛ mi ŋäc kɛ cäŋdɛ, i̱ cäŋ ɛmɛ. Cäŋ a kulɛ gak, cäŋ a la wiee, dɔ̱ŋ dee wiee. Mɛ nya tuɔ̱ŋ bi cɛ dee lo̱ luc ji̱ mɛ bɔk ya dee lɛ kueny Gambɛl. Dɔ̱ŋ dee jɛ wee yɛn a, ɛ wa tɔ̱w ni kä thɔc. Ɛ wa tɔ̱w ni puɔ̱ny thɔc, thɔcdɛ. Dee ju mal wä kä thɔc kɛ nhiam. Ci kɔn guɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn kɔc. Ɛnɔnɔ. Kɔ ci Kuoth tɔ̱ cɛ kɛ pen kɔn ci kɔn ɛ ŋic. Jɛn wä kɔ la ŋɛɛr kɛ jɛ. Ci ɣöö lia̱a̱ thilɛ. Mɛ la la̱tkɛ ɛ ɣöö lia̱a̱ mi cɛ ben. La na rɔ̱diɛn buŋ. Raan mi nhɔk jiɛɛndɛ. Bɛcɛ Nyaatuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ dɔ̱ŋ. Ko mɛn ca lar mɛn la 1958. 1958 rɔ̱n kä Nuääri. Kɛ ŋa̱t kɛ ti la cɔl i̱ wɛ ja̱ŋni. Kɛ nyaŋ lɛŋni kɛnɛ dɔpä kɛ 1958 ni, 57, 58, 59. Ɛnɔnɔ ala ɣöö jɛn ɛ ri̱c ɛ dee la ri̱c ɛ nyaŋ lɛŋni. Ɛmɛn ala ɣöö nyaŋ lɛŋni ŋot ɛ kui̱ kɛ. Ko ram mi tekɛ 63 years. Kɛn cop jɛn bärɔw, kɛn cop jɛn bädäk. Ŋot ɛ dee na lɛ ni ka̱n kam. Ɛnɔnɔ jɛn ku lɔc na la jiɛk ko ram mi ŋot bum dee na lɛ ni kɛ. Kä cɛ bath lon ɣöö la yiëë nath ɛ bec ɛ bec. But thilɛ ŋut kɔn i̱ kɔn ɛnɔ. Ɛn tëë dämaari Puɔl. Ɛn man dhɔaarɛ. Ɛ ciɛ mani diaal. Dee kɛ com ɣöö lia̱a̱ jɛn ta̱a̱th. Ja̱rɛ nath mi cɛ wee nɔnɔ man di̱t. Banɛ pal ɣöö nɛnɛ bɛ wä kɛ mal. Kä bia duɔth kɛ mal. Man cɛɛni. Lɔcdu a ci bath. Rɛy kulɛ mi da̱a̱n. Ri kɛ kui̱ci ni tuɔk Puɔl ni lɛ tuɔk ji̱. Ci ɣöö dɛ nɛ i̱ ti duɔ̱ɔ̱r thi̱n thilɛ duɔ̱ɔ̱r. But tɔ̱ lɛ kɛ ka̱r i̱ tëëkɛ. Ni diaal gui̱i̱t in dämɛ la ti̱i̱r yɛ kɛ walɛ walɛ. Thaar bi lɛ gɔaa ŋun lɛ tëëdi. Ci ɣöö i̱ ti duɔ̱ɔ̱r thi̱n thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu kɛp rɛy yieen ku dɔ̱ŋ tëëk ŋu riɛk tuɔɔk ma thilɛ. South Sudan la lia̱a̱ burɛ kɛ na kɛɛl kä ni̱n kɛ na kɛɛl. I̱ jɛ gɔaa kä South Sudan burɛ kɛ na lia̱a̱ kä ni̱n kɛ na kɛɛl. Thilɛ minit mi ci lia̱a̱ thi̱n. Ɛ ku puɔ̱nydɛ mɛn ci ji̱ ɣöö ŋak ci bi jiɛn ɛ walɛ bɛ gaŋ. Ci dee kɛ i̱ tuɔɔk dee duɔ̱p maybe ca bath nhiam cuak thuk. Bath rɛw dee mɛ kulɛ thi̱i̱ thi̱n. Ca nɛy ti nhiam kiɛn cakɛ näk. Te nyuur nhiam cakɛ moc buɔ̱ɔ̱r. Kä ci ti cik ɛ te rɔ kɛ ruacni Kuoth in diaal thilɛ ŋu. Cu lɛ dhɛɛr ëë tëëk kä duc. Inɛnɛ dɔ̱ŋ ti riɛk thi̱n thilɛ ŋu. Ci ben ni jɛ nɔnɔ la kɛ tuɔɔk cɛ wä gua̱r ku thum wä. Thil mi dɔ̱diɛn nyɔk. Nyiŋ tëëk kä te ŋɔw. Thilɛ muc tëëk kä te lɛ Kuoth a käm na bɛ ŋuɔ̱t rɛɛ bä ni yɛ kɛ kɛn ŋuan dhɔaari. Ɛ jɛn min dee lar yɛn ɛmɔ. Ɛn min dɔ̱diɛn dee wä thi̱n gaat. Kɛ ta̱a̱dan kɔn ji̱ kɛny. Dɔ̱diɛn ta̱a̱dan kɔn ji̱ kɛny. Kɔn ce̱t kɔn kɛ cɛ kɔn jak kɔn da̱a̱k kɛ border. Ce̱t kɔn wi̱i̱ni ŋuan kä Africa. Mëë kuan a kuäl naac liŋ li̱th cak na banda kɛ border. Ciɛ kɔn gör dhɔr kɛl i̱ tëë kui̱c mɛ kɛl kui̱c. Ɛn lɛ kɛ 207. Tɔ lɛt kä border kɔŋ. Lɛ jɔk Jubɛ ni kɔ bär ŋa̱t tɔn duth. Mɛ ni naŋ Jubɛ lat nhiamdiɛn tɔ lɛt kä custom. Tɔ lɛt kä naŋ ni kä border kɔŋ. Ku jal a bath. Ɛn guɔ̱m mɛ jɔk lɛt thin takɛ 2 year ca run da̱a̱n wä thin. Tin tëëk do̱r yɛl kɛ kuaak. Kɛ kuaak mɔ tekɛ kɛ duuri da̱a̱ rɛw kä South Sudan. La ka̱n da̱a̱ rɛw tekɛ kɛ Yei County kɛ mi cɔal Morobo County. Kä yio̱k kɛnɛ tekɛ kɛ dhun kɛl thi̱n. Kä Kɔŋkɔ tekɛ kɛ dhun kɛl thi̱n. Ala ram kɛl a guic tɛkɛ a ji̱ ka̱n a diɔ̱k. Mi jɔ̱ɔ̱k yio̱k kɛnɛ bɛ wä yɔl bɛ wä lɛl a yio̱k kɛnɛ. Yio̱k jɔ̱ɔ̱k Kɔŋkɔ yio̱k bɛ ŋa̱t di bɛ a ji̱ kat Kɔŋkɔ bɛ ka̱m raar bɛ wä Kɔŋkɔ jɛ. Yio̱k ben South Sudan yio̱k bɛ a ji̱ kat nar bɛ wä tuɔ̱k bɛ jal kɛ a ji̱ kat South Sudan. La wi̱i̱ diɔ̱k rɔ̱n kɛ wi̱i̱ kɛ ni tuɔ̱k nɔnɔ a baŋ. Thilɛ jɛ kɛ wi̱i̱ di ŋuan. But mi tuɔɔk dhɔr mi ci wä dhɔr kɛl cɛ ti ca da̱a̱k ɛ border. Ni dɔ kɛ dee kɛ baŋ. Kɛ ji̱ baŋni. Cɛ kɔn gaat ki̱i̱r däm. Ɛ jɛ la jɔr ti yan. Ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ kɔn kä Bentiu. Ɛ jɛ la jɔr ti yan ɛ no̱o̱ŋ kɔn kä Bentiu. Ɛ jɛn ci ben tɔkɔ kä Gambɛl. Tɛkɛ ci Gambɛl bikɛ gua̱th bikɛ wut go̱l nyɔk. Ɛn bikɛ näk ɛ jɛ la jɔr. Ɛ jɛ la jɔr ɛn wä kɔn. Tɛn te mɛ ji̱ keny ni dɔ̱ thar cieŋ guɔ̱m mɔ leny kɔn ɛ ŋuan. Kä mëë bä na mëëdan lun ɔ kui̱ na. Cieŋ ɛn da̱a̱r lɔ ni cɔl ɛn nɛ. Ti wa nɛnɛ, ti wa nɛnɛ kɔn, ti la cɔl cieŋ ka̱a̱ŋ. Cieŋ ka̱a̱ŋ ba dɔr kɛl yal cieŋ ka̱a̱ŋ ci cieŋ diaal. Lɛn a liŋ kä gua̱l lɛn nɛnɛ. Mëëdan gat ka̱a̱ŋ. Bikɛ la nɛy ti cop ŋuan. Da̱a̱ bi jɔɔk. Kɛnɛ man Kuɔk bi jɔɔk, kɛ man Cɛk, kɛnɛ man Rɔw Cɛk, kɛ wa ma Jut, kɛnɛ man. Wa kɛn ni dee bikɛ lat jɔr mëëdan. I̱ wa kɛn ni dee bikɛ lat jɔr mëëdan. Kä tɛmɛ. Ɛn wun cɔal i̱ Rɔw Cɛk, kɛnɛ man Mar Cɛk, ti cɔal i̱ Cɛn Cɛk. Mi ta̱a̱ thi̱n. Tekɛ ciɛ Mar, kɛnɛ ciɛ Rɔa. Cikɛ wi̱c mi wi̱c mi ti di̱t dɔ̱ŋ yɛn ka liŋ gɔɔ ti dɔ̱ŋ cɔal i̱ ciɛ Mar, ti cɔal i̱ ciɛ Rɔa. Rɔa Barom. Kä mi dan ben yɛ Mar kɛn a Rɔw kɛn a Rɔw. Kɛn bikɛ la jɔr kɛl lɔnɛ. Kä mi canɛ ben ŋuan. Ci na ben ŋuan. Ko ca ja̱a̱ŋ dee, ca ja̱a̱ŋ ben ji̱ kɛn a ber. Kɛ cɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n a ŋi̱c kɔn ɛmɛ. Ko lɔ kɔn nɛy diaal a maric. Ci kɔn ji̱ tɛɛt kɛnɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ko tɛt mi cia gaak bɛ nya̱a̱ dee min ji̱ kuɛn bɛ näk, bɛ gat nyiman bɛ näk. Cɛ ko cia gaak bɛ tuɔk ɛ nya̱a̱ dee min ji̱ kuɛn bɛ näk. Kä bɛ gat nyiman bɛ näk. Do̱r mɔ dee di̱t kä. Ɛ dee di̱t. Ko kɔn kä Nuäär. Mi kuɔl mi tɔk wi̱c guɔ̱mɛ kɛ jɛ yɔ. Ɛ wä mëë ji̱ na cop. Kɔn a liŋ nɛnɛ yaŋ dee kɔn a jiɛk ma ŋuk. Kɛnɛ Kuɔth, kɛnɛ Ya̱a̱k, kɛnɛ Ni̱n Di̱ŋ, kɛ Jak, kɛ Mayɛn, kɛ Wɛŋ Yɛn, kɛ Ja̱a̱ŋ Ŋɔɔk, ala ma kual cɔl Ja̱a̱ŋ Ŋɔɔk kɛ yaŋ nan kä yɔ. Kɛ Majiök, lun kiɛ Ja̱a̱ŋ dan kɛ Malɔw. Kɛ Tɔ̱c Wɛŋ Thok. Kɛ ben kä Tɔ̱c, wen kä Bac Tiɔɔk. Bac Tiɔɔk la ji̱ kɔ. Kɛ cɔl Bac Tiɔɔk. Ɛ thok ja̱a̱ni mun tuaak. Bac Tiɔɔk mun tuaak ɛ thok ja̱a̱ni. Cal bol cɔl ji̱ kɔ. Te diaal tɔk wi̱i̱ ja̱a̱ni. Ja̱a̱ŋ dee ji̱ kɛ thi̱n. Cikɛ da̱k ala Nuääri. Ja̱a̱ŋ diaal ji̱ kɛ thi̱n kä Thɔɔc guɔ̱ɔ̱mɔ, kä Yɔm guɔ̱ɔ̱mɔ, kä Baar ni. Kɛ gat i̱ cɛy ti ca ben nyɔk jiäk, kɛ gat i̱ bär. Cɛ bär nɛn ci yɛn nyɔk jiäk ca lat i̱ cɛ gat ki̱i̱r ti. Jɔk yiëë. Jɛ wul i̱ ciɛ nyan jiök, kä li̱n ka li̱n kä Nathir. Ɛ täämɛ, ci kɔn ci keny ni dɔ̱r thɔ̱ŋ, guɔ̱mi kɔn leny leny mi di̱i̱t. Canɛ ŋuan. Ji̱ ŋul tek ɣöö nɛnɛ ɔ ci la jɔɔr ci ban tɔ̱ŋ ni rul buny. Mi ti na rul buny kä nɛy kä South Sudan ŋa̱c jɛ kɔn kɛl. Ji̱n mɔ kɛ kɔn kɛl thuɔ̱k kä yɛn. Cäŋ mi na gak ni gak South Sudan ni. Rɔl na kä Gambɛl ŋuɔ̱ŋ. Inɔnɔ. Mɛ kɔn gat i̱ ti rɔ bä kumɛ. Gak na kɛ nɛy. Mi ni bi nɛy Gambɛl. La nɛy kueth kɛ. I̱ wa kɔn ja̱a̱k. Cam nɛy Nuɛr wewni. Ɛn ɛ thor ɔ. I̱ lɛl jɛ dee kɛ bɛl ɛ guɔ̱m ɔ. I remember my brother, Bubu. Tɛ one day mi ci nɛ ben ni la delegation duŋ, delegation mi ca Pagak kɛp. Kɛ kum. Ca wä nɛnɛ ba dee ji̱ Pagak ba guil. A thuk duel Gaa-jaak da̱ŋ ŋuan, da̱ŋ bäkɛl. Guɔ̱m mi kä tiɛŋ bar yɔa kuany. Kä ciɛŋ ca cua Gambɛl kɔŋ tuŋ dol yɔa kuany. Cua dɔ̱ yic kuany, cua dɔ̱ yic tɛr yɔa kuany kä ciɛ waw. Cua tiɛŋ kiɛn ta̱a̱r cua tut kɛ cɛy kuany. Cua ciɛny ja̱a̱ni cua tut jɔwä kuany. Dhɔr mɛ ci dhɔr jɔwä na. Kɛn diɛ ciɛ rɛŋ cua col bol wur kuany. Kɔn naŋ bäkɛl. Mi ci ni ben ka ti bɛ wa. Ci nɛy ben ji̱ kpɛcɛ guɔ̱ɔ̱ny wa ci nɛy bo̱o̱c ro̱l Nuääri ma ci nɛy dee jäl wa ro̱l Nuääri. Nɛy kä mi ro̱l buny ca wä la. Ci nɛy guɔ̱ɔ̱mɔ. Ci gat kɛl nɛy jiöc ca bi lëk kɛ thok luaak gua̱a̱r cɛ lat ɛ guɔ̱ɔ̱m ca bi cɛ bi tuɔɔk. Gat rɛy yuɛt. Cɛ jiök mun ɛ jal kɛ kum dee ni buny bɛ but bɛ tuɔɔk. Cɛ wec bä tuɔɔk. Mëë tuɔɔk ca dee buny nööŋ. Cɛ mac la̱t nhiam mɔn wi̱i̱ thɔr biɛl. Cu nɛy wä ca wä pan nɛy pek pul dee kɛ nyan dɛɛrɛ kɛ ŋu. Duɔ̱ɔ̱p mɛ jɛ nɛy kɛ dee buny cu nɛy cop. Tɛn mɔn ɛmɔ a jɛn buk a commissioner duŋ police. Mëë nɛy ben Ɛn bɛ man mɔ ɔ la wanɛ nɛ gat kɛ bɛl guɔmɛ kɛ ri Pagak kɛ tini dee ji̱ IO thi̱n. I̱ dee ji̱ kumɛ i̱ jaak wa gɛl kɛ mi ti thi̱n lat kɛ rɛ nɔ. Nɛy wä kɛ nɛy dee jaak wi̱c. Nɛy bi rat i̱ wi̱c. Mɔ kɛ but cɛ jiök i̱ ya kuɔr mi rɛ gat duɔl bi gat ji̱ gɔl duɔl i̱ kɛ thok. Wi̱can nɛ mɛ gurɛ dee cɛ dee in thok thar mac wut. Cɛ bɛ yiëë bɛ dee thar mac wut nɛ wi̱can. Cɛ wä kä wut wä gɔ̱a̱r wut wä bi gɔl dee lɔ kɛ gua̱a̱r bɛ rol puc. Ɛ wä jɛ duɔ̱ɔ̱du kɛ kɔn kɛl. Kɔn tëë dee. Thilɛ buny, thilɛ kɛ kɔn kɛl la thuɔ̱ŋ thɔk. Kɛ muɔɔr jakä South Sudan guur jakä ŋuɔ̱n. Kä thilɛ kɛ bɛl, thil ni di thil kɛ bɛl ɛn tɛn kä. Thuk duel ka jak diaal tɔ̱ ni thil thuk duel thil kɛ bɛl. Ni di thil kɛ bɛl dee ka thiɛŋ bar kɛ kɛn thil kɛ border kɛ buny nan kɛ lɔ̱ŋ. A tɛmɛ ci mut diɛt cɛ kɛ moc kɛ bɛl guɔ ci ciɛn ta̱a̱r ci thiɛŋ moc kɛ bɛl. Cɛ ŋɛn tuɔl tɛm dee wä nyuur kɛ bɛl bi cal ni ti luaak. Ɔ cal kuäl laŋ. Ɔ kuäl laŋ. Kä ti luaak rɛy ti luaak. Ok. Ɛ tɛmɛ tɛ la dur kan cu diaal. Tɛ dhɔr mi bi lɛ kɛn thil kɛ bɛlɛ. Kɛn thil dhɔr ɣa̱. Kä thil dhɔr mi kɛn bä thil payam kä thil bum bi da kui̱ mi. Ɛ mi ci jiɛn bä yɔɔ ci mëëdan mëë gɔaa wi̱c. Kɛ 2010, 2011, 2010. Ci ri di ŋuan cikɛ jiɛɛn guɔmɛ ti lat kumɛ kä Gambɛl. Ci wä lät kä Makal. Ci wä lät Maiwut. Ɛlɔŋ cukɛ Nathir wala mɛ Jubɛ bä. Ci wä lɛ. Mɛ yɛ wec jakä nɛ cikɛ luny jɔk ɛn ni kɛn pal kɛn nyɔk lip. Pal ti thɔk. Ɛn te mɔ wec gɔaa nyɔk wec wä tekɛ pal ikɛn ba in thɔŋ jɛn kiɛ waŋ ba ba wä mɛ dan ɛnɛ kɛ wec rɛɛ dak ɛlɔŋ. Pal in ŋuan yɛ waŋ. Wec jac ba. Ba ŋa̱c ti nɛnɛ ci kɔn lɛn mɛ dan. Then ni ŋɔ gɔaa bikɛ loc jɔk bikɛ pal ikɛn nyɔk lɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔ. Thilɛ kɔn wä iŋu iŋu iŋu. Thilɛ kɔn wä ŋu. Ni ɛ jɛn bä ni ci lɛt in guɔmɛ. Ɛ ka ca lar ɛ ran South Sudan. Ni ran thok ni ca lar ran ɛ ran thok. Yɛ ku lar ji̱ ran thok kɛ i̱di. Kä guur ta̱a̱du tɛkɛ bum. Kä mɔr tɛkɛ bum. Ran ci wä mɛ jɛ wä nɛ i̱ ji̱n nɛ i̱ ci ran South Sudan i̱di. Ɛ thaŋ mi. Ran in ca mi ran ci rɛŋ mi. Ran ci ja̱a̱n mi ba lar. A wä ka ji̱ wä ka Nathir. Wä ka jiök wä cɛ lɛ. Kɛn ciɛ baŋ kɛn. Ɛŋa? Thilɛ ram. Yɛn ci kɔn kɛ baŋ. Ci kɔn kɛ baŋ. Kɛ ɣöö ca kɔn da̱a̱ kam border. Kör jɔk kɛ ɣöö mɛ kɛn Soba River la ba̱a̱r. Ɛ jɛn dɛŋ kɔn. Ci kɔn kɛ baŋ, baŋ a dee caŋ kɛ utilize. Ɛ kɔn ci canɛ lɛl a border cieŋdan. Mi tiɛk rik ti ba la̱t. Banɛ ka la̱t nɛ gɔaa cien tɛmɛ. Bi kum South Sudan bi ben. Kɛ cäŋ 14 mi ka̱n ɛ gɛr ɛ wä kɛ cäŋ 75. Bi governor min kä Makal bɛ ben. Kɛnɛ governor ti kä kɛnɛ ran Jɔŋley, ran Pibor, ran Eastern Equatoria. Bikɛ ben. Bi na bi ruac guɔ̱mɛ ba ta̱a̱ border ba bɛ lat. Ta̱a̱ border, security border. Ɛnɔn. Mɛ di̱t jɛn bɔ security border mɔ mɛn dee lat. Ɛ ji̱ duun Nuɛr duun mɛ. Kɛ commissioner ji̱ keny. Ɛ ɣöö bä kɛ ŋi̱c kɔn. Ni ri nyuɔn a cikɛ riŋ guɔ̱mɛ ba wɛ kapkɛ ba kɛ naŋ ni bar kɛ rot in cikɛ ti jiɛk la kä Ethiopia. Cikɛ riŋ kä South Sudan ba kɛp ba kɛ luɔc yɛ. Ni kɛn ri̱i̱ŋ guɔ̱mɛ kapkɛ bakɛ luɔc jɔk. Kɛ kɛn kɛ criminal banɛ kɛ control. Kɛ kɛn ta̱a̱du ci kɛn bi ci jiɛk bi la̱t ci bi ri̱i̱ŋ guɔ̱mɛ ca ti jiɛk bi la̱t guɔ̱mɛ i̱ bi na ri̱i̱ŋ thɔm. Mi wa lel nɔnɔ nɔmɔ go̱r mi kɔn ti keny ta̱a̱. Ni jɛn dar cɛ kum Makal go̱r cɛ kum Jubɛ go̱r gar wal cɛ thok. Cɛ kum Makal go̱r cɛ kum Jubɛ go̱r kɔn ti keny nyuur kɔn la kɔn. Kɔn nɛ lat jɔɔk. Yur kɔn la kɔn ta̱a̱du. Commissioner kɔn kɛnɛ ci war dat kui̱c ɛmɛ. Ɛnɔ a local agreement min lɛ ben ci keny. Ɛ wä criminal diaal tin ku border cross banɛ control di. Mi kɛ riŋ guɔ ba kapä, mi kɛ riŋ guɔ ba kɛp. Lo̱n bikɛ yut wal bä. So yɔ ji̱n ba rɔ South Sudan ba yɔ kɛp. Tin yut wuni Juba yut wä jɔk Juba yut nuɔ̱ŋ guɔ. Tɔrɔni ɛ kɛn ni dee lat. Ci lɔ tɛth kɛ ji̱ dhɔaar mɛ. Bi thi̱th kɛ nyuur ca na nyuur jɛ. Ɛn bɛ kuäär Kuoth Nhial bɛ puɔth ɛmɛ kɛɛliw bɛ ka̱m ni. Yɛn ciɛ mɔri diaal kɛ Puɔl Biɛl kɛn man dhɔaari. Kɛ kɔn diaal lia̱a̱ man di̱t ɛmɛ. Ala blessing kä kɔn diaal ci ben ɛ guɔ̱ɔ̱m dɔ̱ni kɛ cot i̱ cu kuäär in di̱i̱t. Cäŋ ci gua̱th ji̱ cieŋ cɛ thuɔ̱k ɛn täämɛ. Ci gua̱th ben ko̱r ba gua̱th pal. Ŋot kuäran Bun Wiɛw, yɛn tëë program mi go̱o̱r ɛ wee thi̱n. Ba kulɛ wä luny jɔk gua̱th dee kɔn ɛ luny gua̱th program ɛn ɛmɔ. An tëë a lat bɛ ku lɔc ji̱ duel Kuɔth. Bikɛ program ni kɔ̱kiɛn bɛ kɛn a bo̱l ɛ kɛn. Ɛn ɛ ci lɔcdɛ kɛn. Gɔaa ci lo̱c kɔn tɛth kɛ riet kɔm ŋuɔ̱t tin kɛn lat kɛnɛ riet jɛ thok lɔaac kɛ riet tɛ thok lɔaac. Rɛy riet diaal in canɛ liŋ tëë ti go̱o̱r pal kä kɔn diaal kɛɛl mi di wä rɛy pal bä kɛ ruaadu. Tëë ti go̱o̱r lat bä kä kɔn. Diɛw jɛ cɛ rɔ̱ŋ ɛn ɣöö lot pal dan cɛ ɣööŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca lat kɔn ji̱ cieŋ ɛ jɛ. Täämɛ banɛ rɔ jiɛc banɛ diit ni 74. Banɛ kɛp banɛ riny kɛ jɛ kɛ kɔrɛ. Kuɔth. Tin dee kɔn yɛ diaal in ca lat tin dee kɛ naŋ nhiam Kuɔth kɛn cu lat mɛ cu lat. In 74 lar jɛ ni ɣöö puanyɛ jɛ lar jɛ nhɔk. Lɛlɛ puany. Kä bokɛ wal. Kä bokɛ thiakä. Kä bokɛ wal. Ɛ 43. Puanyɛ jɛ. Lɛlɛ jɛ nhɔk. Lɛlɛ puany. Puanyɛ jɛ lɛlɛ jɛ nhɔk lɛlɛ puany. Puanyɛ jɛ lɛlɛ jɛ nhɔk lɛlɛ puany. Rum ci kat ɛlɔ. Kɛnɛ riɛk pek dɛr rɔ mi ca näk. Banɛ jɛ liak, banɛ jɛ liak cäŋ dɔ̱diɛn. Puanyɛ jɛ lɛlɛ jɛ nhɔk lɛlɛ puany. Puanyɛ jɛ lɛlɛ jɛ nhɔk lɛlɛ puany. Lo̱ŋ mi ci batɛ lo̱ŋ mi ci dee jiɛn. Kɛnɛ riɛm thok jarɔ mi ca näk. Banɛ jɛ liak, banɛ jɛ liak cäŋ dɔ̱diɛn. I̱ banɛ röm, banɛ röm ni kɛ luaŋ mi gua̱a̱ mi te wi̱ni. Cäŋ dɔ̱diɛn i̱ banɛ röm, banɛ röm kɛ luaŋ mi gua̱a̱ mi te wi̱ni. Lɛ cin pua̱a̱ kɛ pikɛ, mi nak ci tik. Lɛ cin pua̱a̱ kɛ pikɛ. Nɛ ji̱n pua̱a̱ kɛ pikɛ moc nak tiɛ. Bikɛ pua̱a̱ kɛ puɔl puɔ̱ny jɛ kɛn jiaar. Kɛ mi wa̱a̱ dee jɛn lua̱a̱ jɛn kɛ thiec. Kɛ kɛ tiɛ jɛ ji̱n Kuoth kɛ riɛmdɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Banɛ rum kɛ luaŋ mi gɔaa. Mi te wi̱ni cäŋ dɔ̱diɛn banɛ rum, banɛ rum kɛ luaŋ mi gɔaa mi te wi̱ni. Täämɛ ta̱a̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɛth lo̱c kɔn. Täämɛ ta̱a̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Täämɛ ta̱a̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛth lo̱c kɔn. Tɛth lo̱c kɔn kɛ lo̱c kɛ kɛn dee mɛn. Banɛ wä jiäk mi canɛ wä cɛ kɛn nhial. Banɛ wä mak kɛnɛ cel pua̱ny kɛ jɛ. Cäŋ dɔ̱diɛn i̱ banɛ rum, banɛ rum ni kɛ luaŋ mi gua̱a̱ mi te wi̱ni. Cäŋ dɔ̱diɛn i̱ banɛ rum, banɛ rum kɛ luaŋ mi gua̱a̱ mi te wi̱ni. Te kɔn cuŋ a palnɛ. Gɔaa palnɛ. Kuoth mi di̱i̱t guɔ̱mdɛ kä di̱i̱t gɔɔydɛ. Thilɛ mi dee pa̱a̱r ji̱ rɛy ŋuani diaal ɛ wi̱c. Kua di̱ny i̱ ba nyuɔ̱th rɛy dhɔaar ɛmɛ. Ɛ jɛn mi ca lat ɛ ja̱a̱ŋ wut tɛmɛ. Bɛ kɛɛl kɛ nɛɛku. Kua di̱n ŋäcnɛ ɣöö ti diaal lua̱ŋdiɛn tëë tetdu. Tin rɔɔl nhial ŋäci kɛ kä tin bä piny ŋäci kɛ. Bi nɛmɛ jak ruc rɛy lo̱cni nɛɛni ku gua̱a̱r di̱n bi gua̱a̱r ɛ piek kä ba dɔɔr cäŋ ɛmɛ. Kɛ ɣöö ciɛ laar ɣöö bia ba dɔɔr jek ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ ni ciɛŋ nhial. Cäŋ ni yɛn ɛ riɛk bia kɛ jek. Bia na jek, bia ɣɔk jek, bia gaat jek. Thilɛ diɛw mi bi ti jɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaar ɛmɛ kɛɛliw. A pal ɛmɛ gua̱a̱r di̱n tekɛ luɔt. Ti puɔ̱n diaal in ca lat ci luɔt ɛ tɛth kuäär Kuoth Nhial kɛn piny kɛ ɣöö ji̱n bikɛ col. Kä tin diaal in ca lat kɛ kui̱ kumɛni ji̱n Kuoth Jawobɛ. Gua̱a̱r di̱n bi nɛy mat kɛ thaak kɛɛl. Thil mi tekɛ diɛw ji̱. Cäŋ cuc nɛn tɛm ni ɣä gua̱a̱r di̱n. Liɛth in piny kɛnɛ yio̱w diaal in piny kɛ bɛl in piny. Bia ka̱m nɛy kɛ thaak mi tɔt. Bi nɛɛku diaal luckiɛn tɛth. Ram nyuur thar jiaadɛ a tɛth lɔcdɛ. Bɛ te kɛɛl kɛ dhɔr mi gua̱a̱r di̱n. A buɔydu te thi̱n a lɛp. Ɣän mi jɛ ɛ wä nhiam. Tur cuŋ ni ja̱a̱ŋ ni ɣɔl amal liaw diaal joc. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ci nɛy ti diaal do̱n ɛ ba̱ny piny kä cärdu Kuoth. A päth kɛ cieŋ ɛmɛ kɛɛliw te kɛɛl ruëëc. Thilɛ kumɛ bi te kɛɛl kɛ ruëëc yuɛl Kuɔth thilɛ nɛɛku thilɛ ruac kɛ nɛɛku. Luth cakɛ te ɣän ɛ kuäär Kuoth Nhial kɛn piny ti̱ti̱ kɛ nɛɛk thiec nhiamdu. Ɛ liak tekɛ ji̱ ci kuäärdu mal bikɛ kɔ ciöt gat mi la kuäärä inɔnɔ. Wa banɛ ku nyuur. Ran cɛ wä kä luɔt palkädan. Kɛ cɛ ɣööŋ ɛ gɔaa rɛy tëkädan. Duɔ̱ɔ̱p in canɛ liŋɛ. Kɛ ɣöö pal kɔn la duël Kuɔth da̱ŋ rɛw. Mɛndan cä dee guic ni ɣöö dee ka̱n nɛy da̱ŋ ŋuan, wutni da̱ŋ rɛw kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Wut kɛl duël Kuɔth Nadhireni kɛnɛ ciek kɛl duël Kuɔth Nadhireni kɛ wut kɛl duël Kuɔth Makani Yesus kɛ ciek kɛl duël Kuɔth Makani Yesus. Mi kɛ ɣöö thaakdan kui̱c kɔn ɣöö dɔ̱ŋ dee nhial wec dɛmɛ. Cä dee lɛl ɣöö dee kɛ yuan nɛy rɛw ram kɛl kui̱c ɛmɛ ram kɛl kui̱c. Dee di cɛ dɔ̱ dee luɔt. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱ mi dee rɔ luɔt. Ɛmɛni kɛ di yɔɔp bɔ. Kä puɔ̱th com kä lat kɛ kui̱diɛn. Go̱o̱r nɛy da̱ŋ rɛw tëë ciɛ nhɔk tɔ̱ɔ̱ŋ dee kɛn lar. Kɛ canɛ nhɔk dee ka̱n nɛy da̱ŋ rɛw dee ram kɛl kɛ Nadhireni. Kä mani kɔn kɛ kɛ mɛn dee cu riet. Kɛ ram kɛl kɛ Makani Yesus kɛ gua̱ni kɔn kɛ pastor kɔn dee cu riet.